Ing balang kalayan, mani muna yaking tapang. Ing balang takbang, atin niyang kayabing sakripisyo. Ing balang kapag subukan, aeda akakit, pero ditak-dita ka magkabunga. Para ka ring mamasakya katamo. Ampo ka ring pangarap tamong, istamang atingad lang. Pipilyan ta pa rin ituloy at makilaban. Uling keng bawat oras, apapakita mong matibe tamo bilang Pilipino. Mabye, ang kalayan tamo. May aliwaman ng panahon, may metong pagdalanan. Apo, Uling yung paglaban tamo kanita. cheers ako! Apin mo rin yung pagmasusan tamong ini. Para king kalayan, apig kasakitan, tanduay.